nuko rero nibyo ko ndababwira yuko aha nta gufina, aha anye ico dupfana n'akazi gusa, aha muri kampani n'akazi gusa. Aha umuntu arya ikiremve ashirashira, mudakoze nta mwe muboneka. Bisigura iki? Bisigura yuko no guhembwa mudahembwa. Je byumvikana. Gusa natabuye kubona abantu ngahanye. Ari hakurya kwa madame. Ari mbonye gusa. Nibaza yuko ibyo ni ikesi atari byo. Kuko nibyo koro. Kuko aha nta konje, nta récupération n'akazi. Ça fait 6 ans. Nkora ngaha ari. Hari ngumba nifuza ikibondo. Juste kugira ngo bana akazi sinigeze nibungenga. Ndakeneye ikibondo n'umuryango wanje urakeneye ikibondo. Okay, very good. Jene baza kubitomora. Ni kimwe cyangwa n'ikindi. Kenda wivyariye, ushaka wuzuze isi yose, ivyo birakurana n'umuryango wawe. Nakazi canke uraja kurondora. Sinzigera ndabagora, sinzigera siba n'umusi mumwe, kiretse umusi nzora ndikubitaro gusa kwibana. Ibyo navuze ko atandiribaho. Ntabwo nje ngaye wacu nabivuze. Kandi rero bwa mwe turanagorana we nibaza yuko cyo mu byo yaho bitomoye no gutomora. Oya mese. N'imyaka ndabakoreye n'ukuri. Reka ndavyoroshe. Ibyo biba byanarangiye. Nejo nibaza yuko tukwibasura gutonda ngaha. Compris? Arashinga n'akazi kaba kabaho gusa. Umufasoni wese yibungenze nta burenganzira afite bwo gukora.